I imamo s druge strane stranku koja ima u svom programu dvije karakteristike, vraćam se na onaj početak. Jedno je novi nameti, novi porezi na hrvatske ljude. Taman kad smo počeli, kad je rat za nama, kad je turizam i kad je privatno poduzetništvo, obiteljsko poduzetništvo, srednja klasa kad se ponovno počela rađati, kad su plaće povećane, nove poreze i drugo, borba za fotelje. Imate dvojicu u njih i dvoje u drugoj stranci, onoj manjoj, koji stalno pričaju ko će šta biti. Pa čujemo od ovoga jedan je premijerski kandidat, a drugi kaže da bi on bio predsjednik Sabora, a onda ovih dana je izašlo, čekaj, ovo je ipak palo prenisko ovdje, biće, a onda čujemo ovih dana da bi on rado bio potpredsjednik Vlade, pa da bi došla jučer ponovno korekcija, ne bi on bio potpredsjednik Vlade, on bi radije u Sabor i svi mi u Hrvatskoj, tako on kaže, pa svi znate da je moja preferencija Sabor. Odakle bismo mi to znali? Pa mi ne znamo ništa o njemu. Mi samo znamo da on svaki dan mijenja mišljenje šta bi on radio, kao da je sve već gotovo. Pa bi on rado birao fotelje i malo prije kad su me novinari pitali kako to komentiram, ja sam se sjetio ono kad malo dite, a svi smo to imali u familiji, neko u široj, bližoj, pa kad taman kad treba još 2 godine, 2,5, pa kad ne zna hoće li kakiti ili piškit, pa onda svaki čas nešto mijenja, sad jedno, sad drugo, tako me podsjeća. Na to podsjeća to njihovo igranje čas jednim, čas drugim. Mi nismo borci za fotelje, mi nismo borci za to ko će šta raditi i zato mi i oni pred hrvatsku javnost izlazimo. Mi s programima, a oni s novim porezima i borbom za fotelje. Neka hrvatski građani odluče, mi smo sigurni u pobjedu, najavljujem iz Dubrovnika, s juga Hrvatske i naravno, da ne bih zaboravio, da ne bi ispalo da je samo Luka o tome govorio. I tu se pokazuje SDP čas jedno, čas drugo, da sad 2 puta to ne ponavljam što sam rekao malo prije. Pojavljuje se i tu. Na površini nekad kažu, a je, dobar bi bio most Komar na Pelješac. A onda opet kažu, nije dobro i ne treba graditi most Komar na Pelješac. Treba te novce upotrijebiti u nešto drugo. Dame i gospodo, bez puno priče. Most Komar na Pelješac bit će izgrađen, jer će to biti prvi put nakon više stotina godina da je Hrvatska teritorijalno povezana i kad se putuje u Dubrovnik ili u drugi dio Hrvatske, sjevernu Hrvatsku, neće se trebati vaditi putovnica. Gradit ćemo i autocestu u dogovoru sa bosansko-hercegovačkim vlastima i kroz Neum. Tako da će se moći imati alternativa i autocesta, ali i most. Jer i Pelješac zaslužuje revitalizaciju i Korčula i Mljet i Lastovo i svi ti otoci koji gravitiraju Pelješcu zaslužuju i Dubrovnik i Dubrovačko primorje i hrvatski jug da izvučemo ih iz prometne izolacije. To je sve trebalo biti napravljeno davno prije. Palo je nama na leđa, mi se veselimo toj zadaći i tom izazovu. Trebalo je izgraditi autocestu kroz Hrvatsku još u vrijeme komunizma, ali sav novac koji je hrvatski turizam zarađivao odavde išao je u Beograd i gradila se pruga Beograd-Bar umjesto autocesta Zagreb-Split-Dubrovnik. Trebalo je izgraditi plinifikaciju Hrvatske. Nisu učinili ni to. Danas nas hoće spriječiti u izgradnji mosta. Neće uspjeti. Izgradit ćemo Pelješki most jer je to jedan od ključnih infrastrukturnih projekata Hrvatske. Mogao bih vam pričati još dugo, želim vam svako dobro, vidjet ćemo se ponovno u Dubrovniku i diljem naše 10. izborne jedinice, neću stići u svaku općinu i tako dalje, jer morat ću ne samo biti u 10. izbornoj jedinici, nego i u drugim izbornim jedinicama po cijeloj Hrvatskoj, ali želim vam svako dobro, puno borbe i elana, vidim da ga imate kao što ga i ja imam, jer u ovom tjednu imao sam čast. Jesam se umorio, ali sam imao čast.
predstavljati Hrvatsku u New Yorku, u Lisabonu i evo me večeras u Dubrovniku. Sve u tjedan dana, dragi prijatelji, ali to radimo za Hrvatsku, to radimo za hrvatski narod, to radimo zato jer nam je čast što nas je hrvatski narod izabrao da vodimo Hrvatsku, da vodimo našu domovinu i zato ponavljam u ime svih nas, neka živi vječna Hrvatska i živjela Hrvatska demokratska zajednica. Zna se ko zna, HDZ zna, Pobjedu! HDZ zna, zna, HDZ zna, HDZ zna, HDZ zna, HDZ zna, HDZ zna, HDZ zna,